Hello guys, welcome to my vlog na naman po kita. Ini po ang samuyang vlog na naman mga ka-idol, kang Bicolano Indo. Yan po ang sakuyang pamilya. Pamilya po kang Bicolano Indo mga ka-idol. Nag-igdi po kami sa bukid, hili-hilingon mi po si samuyang harong mga ka-idol ta. Dahil mi na po na asikaso ta ang buhay po kang Bicolano Indong tios na mayo pa ning para budget pampaayos kang satuyang sadit na harong mga ka-idol. Yan po ang harong mi mga ka-idol. Yan, medyo raot na po siya. Dahil naman po na asikaso minsan. Dahil pa po kita nakakatipon po ni pang paayos kang harong ta mga ka-idol. Yan po, medyo raot naman po siya. Yan mga ka-idol. Diyan po kami kang nagpuon ni kang agum ko na sarong man pong Bicolana mga ka-idol. Yan po. Oh. Medyo stuck na po si mga satuyang gamit. Yan, medyo raot na po ang satuyang mga bubong kang harong ta po. Yan mga ka-idol.